Ahellil wis setta. I umeqqran n icennayen s wegrambi bu tmanya lexyuḍ. Ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, ur yi-ttɛaqab ara seg wurrif-nni terfiḍ, si zzɛaf-nni tzeɛfeḍ, ur yi-ttlumu ara. Ḥun fell-i, ay Ameɣlal, aql-i dubeɣ. Sseḥlu-yi, ay Ameɣlal, iɣessan-iw ttergigin. Aql-i rwiɣ akk. I kečč, ay Ameɣlal, akka? Uɣal-d, ay Ameɣlal, sellek tarwiḥt-iw, sellek-iyi ɣef ddemma n ṛṛeḥma-k. Lmeggtin ur ttaddren ara isem-ik, aniwa ara k-iḥemden di laxert? Ɛyiɣ si nnhati mkul iḍ, swayeɣ ameṭreḥ-iw s imeṭṭawen. Usu-w tewwi-t lḥemla n imeṭṭi, inqes yiẓri-w seg iɣeblan, ceggben-iyi yiɛdawen-iw. Beɛdet akkin fell-i, a kunwi akk ixeddmen lbaṭel. Ameɣlal isla-d i unhaq-iw, Ameɣlal isla-yi-d mi t-ttḥellileɣ, Ameɣlal iqbel-d taẓallit-iw. Iɛdawen-iw merra nneḥcamen, teṭṭef-iten akk lxelɛa, seg uneḥcem-nni nneḥcamen, uɣalen ɣer deffir.